Belaino tungphla laijak Omorpur Bru bosongni lukurok. Omorpur sub division ni PGT department ni PO no PGT department ni bwkhaktwi Bru bosongni kwrwi nukhungni lukurokni bagwi kwbang kukno beneficiary scheme rok sopaimani, phiya ba scheme rok tangwi kwrwi nukhungni lukurok khe manya wngnani nangkha. Tei manjak borok rok khe tamoni bagwi haino hai tei waisa manwi tong hwnwi swrang salo Omorpur sub division ni PGT office ni PO ni thani thangwi memorandum yapharlaikha. Bwskangni salo beneficiary scheme rok kaham khe rina wngthun hwnwi Omorpur Bru bosongni lukurok salaikha. Osiram Reang saka, PGT bedekni bwkhaktwi Bru bosongni lukurokni bagwi scheme phaio 2021, 2022, 2023 bisi joratwi Omorpur division o mungsa development wngya. District ni bwkhaktwi TLC member bai PO achuklaiwi beneficiary list khlaiwi sabo sabo o scheme manai abo list khlaio, phiyaba je kwrwi nukhungni lukurok khe manya tei agi manjak scheme rok aborok haino hai tei waisa manwi tongo. Aboni bagwi swrang salo Omorpur sub division ni PGT office ni PO ni thani thangwi memorandum yapharlaikha hwnwi saka Osiram Reang. Chandra Joy Reang, he, Chandra Joy Reang to bung to jaga tong se approval khe nai. Oro elaka o je beneficiary no je select khenai to DLC member. DLC member select khemani pore o je ponchayat store o je monitoring committee achuk tongnai ba PTG ni ya phano, jekuno department phano wngkha thung. Je aro jaga o thangye ponchayat somiti ni je secretary bai alap alochona kheye kuno approval khe nangya arde. Sudu abo to tabuk je committee tongna abo selection pass abo. Borok selection. Hingke borok pass abo khe ba abo ponchayat ni onumoti sara borok le roni committee bai se khe tong khe bole kuno ponchayat bepare samung tangma kisa khe. Ake tabuk je bortoman o to ponchayat ni kuno election bo kwrwi, nirbachito kuno body bo kwrwi. Samung to ADC elaka o tong. Chini alada committee tongo hinwi o committee bai borok tabuk joto kisu joto selection committee. Abo khe totally VC o approval kara di, VC ni je oko VC o jara monitoring aswk bai aro jaga jite khe rw ta khe di. Jomai tonglaima khe bo se chini Reang rokni keha PTG hinwi tongo, je PTG doptor theke je chini Reang rok development scheme phaio, je scheme je 2021, 22, 23 porjonto kuno chini Amarpur division o kuno develop nukya, dikhim nukya hwnmale je district ni hoite khe DLC member hin je phaimo, abo brani madhyame no PO bai achugo, brani hoite no beneficiary list kheye, sang sang ni char bai ka khe char bai ni list wngkha, char bai ni list ni pore o khe buphang sunthano phose brang umu list kheye, tabuk body kheye chole tongo. Are bo elaka ni jara chini Bru rok, sudu Bru mohaiya, chini sara Bharat borsho body ma PTG group bangma tongo, 75 group tongo. Hingkhe chini Tripura rajyo o khe bini jaga le develop wngkha chini Tripura rajyo o, baki Amarpur division o kuno develop nukya. Mang mole chwng thangnai goto bosor no ha je rubber maimo, rubber beneficiary tin bai ba ka khe tin bai ni no list, aro tin bai ni list ni bidire khe phinai aro jaga o joto no rubber kaiye bra kana. Hingkhe tini sadharanto supporter ba sadharanto borok ni borok khe bini khe mangnai October November maso se rubber bagan maiye brano je 0.5 hectare khe je rubber mo 125 ta ba 225 ta aboni khe rubber maio, kuno rubber thangya. Tini bangma aboni khe no mane, ma hinai jemon surjo power bai khe tabo je keha street light ba wngthu baki ba twi ni bo ye bibinno solar bai khe khemo aboro para ro ano kwlai tongo kuno jan jan ni balai lao abono kuno khe ya. Tini jaga o no tin bai ka khe tin bai ni mung khe keha nuk tongo aboni ma chwng nugo chini check dam, check dam khemo bikhe khe 50, 60 hajar masero beton mai tongo sorkar kormochari keha sorkari ni master wng tongo. Tini aboni ma borok se check dam rok maya tini aboni khe se borok develop khe mingkhe tongo. Hingkhe aboni ma totally bad khe di je jati ba nijeni gusti no twiye aboni ma oko beneficiary list ta khe di hiye chwng tini sao. Chwng naio joto kwrwi kwrwi rok no je osohai borok poribar ni borok no abo rini wngtho abo se chwng tini naiphaio. Tini je kuno jaga o beneficiary list khe thang khe action plan no mung nangnai, action plan no mung tongmung pore abo action plan twi khlaiye ponchayat committee ni je monitoring committee bai khe je kuno PO rok aro jaga o achukye abono siddhanto kheye resolution pass khe nini to chwng abo naio. Kintu abo din yaya PO bai je DLC member achuk hai khe jani bektigoto no para khongha, para khongha. Abo borok mai tongo. Ei karono tini chwng khub naiya, bikhub dino ha tini chwng ro jaga o baidhota babe memorandum submit ma khe pha. Ei memorandum submit khe tini o brang tini sao, PO sao, 20 tarik ni bisingo chwngno janainai. 20 tarik ni bisingo jodi se bo bini borok kuno podokhep ba mane brang naiya hinkhe agami dino khe je chwng tre brihotom andolon khenai. Tini sadharanto bepar khe se chwng tini ro jaga o memorandum yaphaio. Aswk no sanai, aswk sawi ani kokno paiya, jotono hambai.